Pamiarsa, pabuat darah ring Provinsi Bali kakantenang ageng kantos telung benang kantong darah abulan utawi 130 kantong rahina. Agengnyane pabuat darah inucap nenten imbang sareng panyiagayang darah sane wenten. Kahanan puniki kakantenang berbahaya ring pangupaya penanganan kegawatdaruratan. Ketua Perhimpunan Donor Darah Indonesia PDDI Bali Ketut Pringgantara ring acara donor darah ring sajeroning nyanggra hari ulang tahun kaping 79 kemerdekaan RI miwah hari ulang tahun PDDI kaping 46 ring Kuta ngwedarang yening pabuat darah ring Provinsi Bali kakantenang ageng miwah fluktuatif. Data saking Rumah Sakit Profesor Ngurah muatang sawatara 120 kantos 130 kantong darah rahina. Selanturnyane abulan katahnyane pantaraning 5.500 kantos telung benang kantong darah utawi nyabran detik muatang darah kalih kantong. Pabuat 120 kantong, 130 kantong darah rahina, akeh kabuatang olih pasien sane madue pinyungkan leukemia, bedah torak kardiovaskuler, silih tunggilnyane operasi jantung sane sida muatang kantos 25 kantong darah. Wilangan inucap durung rumasuk ring rumah sakit swasta. Kawewehin Ketut Pringgantara, agengnyane wilangan pabuat darah puniki durung imbang sareng panyiagayan darah, punika mawinan dane rajeg nyokong krama antuk nglaksanayang donor darah saha nglimbakang donor darah pinaka gaya hidup sehat saha jalan spiritual yadnya kemanusiaan. Dane taler maosang ring galah ungkuran pakibeh krama utamannyane generasi muda antuk donor darah sampun nyansan nincap. Pamargi inucap sangkaning kampanye sane rajeg kamargiang ring sajeroning nincapang rasa eling krama indik mabuatnyane donor darah. Makanya tugas kita bagaimana caranya agar stok darah itu tetap aman. Makanya kami di Perhimpunan Donor Darah Indonesia adalah menggerakkan yang namanya donor darah pengganti. Donor darah pengganti ini bukan berarti kita mengabaikan yang namanya donor darah sukarela, tidak. Inti besarnya adalah barang siapa misalnya pasien yang sakit di rumah sakit, kami usahakan untuk ada donor darah pengganti biar stok darah kita aman. Itu dulu. Terus yang kedua, kita terus hidupkan lentera donor darah dengan cara apa? Dengan cara menghidupkan donor darah sukarela di semua instansi, baik pemerintah, swasta maupun TNI Polri. Dan ini sudah bergayung bersambut. Dan yang terakhir yang tidak kalah pentingnya apa? Yang tidak kalah pentingnya adalah bagaimana, apa namanya, pemerintah itu dengan SKPD yang begitu banyak, itu saya sarankan harus wajib melakukan donor darah. Dengan begitu kita akan stok darah kita akan aman dan yang paling pasti kita akan dapat mengukur tingkat kesehatan masyarakat dari empat penyakit. Ketut Pringgantara maosang pabuat darah rhesus negatif utawi golongan darah sane akehan kaduenang para bule saking Eropa miwah Amerika taler patut kauratiang olih bagas sane mapaiketan ring Bali. Sangkaning Bali digelis pacang madue rumah sakit internasional ring Sanur. Kawentenan darah rhesus negatif puniki dahat kabuatang antuk nyokong perawatan pasien asing yening ipun meweh ngrereh darah rhesus negatif mangda ipun nenten mapindah ka rumah sakit ring dura negara. Riasa, Bali TV.